вайна хаза. Веза хир волчу Дела шен дуьхьа. Делан езарца вай дина хила долу зикар хила болуш болу мел а доьхучун ладогӀа дикин ойлан хила болуш болу мел. Дала къинхетамца ойла вайна. Веза хир волчу Дала вайна бакъвеш бакъонца дуьнен дин кхайкхо вайтина оцу сийсаз Делан элчан Мухьаммад пайхамар велла вай. Делан элчан доьзалш асхьабаш велла вай. Делан элчан хидмат даьккхина хир болчу вешан устаза гӀовс волчу Ӏовдин велла вай, гӀовс волчу велла вай. Ӏовдин доьзал цӀийнах хӀума велла вай. Делан элчан тӀера охьабогӀуш хир болчу меттигаш эвлаяаш шайх тарикъат деш устазаш велла вай. Делан элчанна устаз Ӏовдин карахула кху дуьнен чуьра Делан эхарт вирзина хир волчу вешан бусалба вешин Адаман сий-совгӀат велла вай. ЯрагӀийна велла вай, Зийнийна велла вай, Къуръан Исхьажийна велла вай, Хирва Хьажийна велла вай. Веза хир волчу Дела шен дуьхьа Хьавана велла вай. Делан дуьхьа Могийна велла вай, Умаддийна велла вай. Дела шен дуьхьа Хьасанна, Халидна велла вай. Диланина велла вай. Вайн дагабогӀуш, са богӀуш, хӀокхеран дуьнен чуьра Делан эхарт вирзина хир болчу хӀокхарна бала кхача хила луш метте баккхий кегий эхарт синош велла вай. Делан дуьхьа хӀокхарна тӀера сагӀа бина вешан массеран дайшна-наношна, вежаршна доьзалш велла вай. Делан къайкхера, Делан дин орцан белла вай, кху махкахь долчу дӀа а махка дитина бусалбанех кешнийн охӀлана велла вай. Вай санна Делан пайхамар хьехош, Далла дуьхьал бахана хила болчу вешан бусалба вежаршна велла вай. Дела цхьаъ веш, Делан элча бакъ веш, устазаш, овлияаш къобал беш, бусалба дин цӀинкалла долчу дуьнен чуьра эхарт вирзина хила болчу элчан умматах болчу бусалба нахана Дела массара велла вай. Везан Дела, ешшаг меттахӀотто, меттаста, къобал бан мел дӀакхачийна кхача. Балехь верг балех хьалхавитта, мел бахьана долуш дерриг мулкех саваккха. Везан Дела, хьайна дуьхьал баьхкинчарна гечдехьа. Хьокъул бакъдолуш хьуна дуьхьал дахка дезаш долу тхо тхуна гечдехьа. Хьайн элчан умматах дан, везан Дела, тхо декъала дехьа. Жамлай. فاتحة. Ӏабдулла, хьан цӀарах далахь Хизир Масьярби ду. Дан рузбан де дара. Делан къинхетамца, оцу маьждиг чохь хазне цхьа а ара а ца волуш, массара хаза бертахь, Дела хьан вара хили вай. Дела шен дика ма-кхаам де аша. Дика зуькар де Делан пайхамар хьахий аша. Дела реза хила шуна, элча реза хила шуна. Хьалха вели, эвлаяаш, устазаш реза хила, дуьненахь, эхартахь веза хила волчу Дала дакъий де вай. Амин. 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 ТӀаккха кхана кхин сахьт даьлча, хӀокху зуькре догӀур ду вай. ТӀаккха хӀинца оцу чуьра ара а ваьккхина, цхьа ламаз а дина, дӀагӀур ду вай. Куш ло и буьйса новкъа йолуш ду шуна вай кешнашка.